Maksud apa so? Tolong ana. I don't know. Terus, apa di muka tadi dang? Iya, mar bro dapa telepon. Kong kiapa dang? Oke guys, selamat datang di channel Mi Prank Jo, Minasa Prank Jo. Nah guys, di video kali ini kita mo biking prank Indomaret Alfamart dengan ta pe teman. Mar kita mo pangge dia pake jurus lain, no. Biasa minggu lalu dang, kemarin. Sama ini dang. Aduh. Wih, sini. Angkat tangan. Eh, sorry, sorry, bos. Nah, ini ta pe teman satu. Dan kalo teman satu mana, kang? Oh, pangge. Pangge dulu. Seolah-olah aja pangge-pangge orang. Iya. Kasiang. Mar dia mesti pangge, mesti pake jurus. Iyo, jomblo kasiang tuh. Jomblo masa le? Iyo. Oke, tolong pangge jo, eh. Pangge, pangge jo. Nah, dia. Eh, telur. Eh, putar, putar. Sana tuh kamera. Kamera. Nah. Ini no, torang ini tiga ini mo biking konten YouTube prank saming tu lalu, cuma torang mo biking ini di Alfamart Indomaret. Jadi, satu dua kata for dari Tian. Ini film, eh, ini film. Ini konten prank, tapi torang biking di Indomaret. Ini ada satu di mana tadi? Di mana? Di apa? Alfamart, Alfamart. Jadi torang eksperimen prank untuk kasir-kasir. Kalau ngoni mo support torang pe channel, ngoni mo akang torang pe channel ini. Jadi jangan lupa apa? Apa? Share, like, mar satu tong bilang. Torang so nintau malo komang di sini. Dari pamalo, so nintau malo. Pokoknya torang cuma biking ini for ngoni pe sanang, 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 dan tatawa. Oke? Pokoknya jangan lupa samua itu. Dan jangan lupa subscribe. Halo, di mana? Woi, sopan kwa. Apa nggak mau telepon? Maksud apa so? Ini baru mau telepon. Iyo, mar basopan kwa. Kalau mau lama. No, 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 no. Lo mo dapa pakang ana ini. So tau-tau kok orang ba antri mo basusun-susun bagitu. Saya kada bawa telepon. Iyo, ngana nda dapa sopan santun dari orang tua. Hei, apa ngana bilang? Siapa? Maksudnya kok ini teman dapat telepon? Iyo, sopan. Saya dapat telepon. Nggak mau apa? Jadi antri mo lama dang. Nggak mau apa? Mo lama gitu. Sapa di muka tadi, so, bro? Sapa di muka tadi? Dia kan tadi kan dapat telepon toh. Kong? Jadi kan mo lama tuh antrian. Terus? Itu masalahnya kok apa? Mo lama tuh orang mau cepat-cepat. Ada sekolah ana? I don't know. Terus, apa di muka tadi dang? Ya, masalahnya kan mo lama. Iyo, sopan kwa. Ya, ngoni dua. Bajingan so? Nah, iya, Pak. Mau pasang? Sopan kwa. Badan besar. Baku tes dang. Boleh, no. Jarang. Jarang. A few moments later. Nah, di sini juga boleh kwa, jangan mau keluar. Cuma masalahnya kok torang da prank, bro. Bayar sih. Berapa tau gue? Bayar tuh. Sorry. Sorry. 4.000 itu, Bang. Ya. Udah itu. Tadi mo angka batelfon to. Terus apa dia hubungan di muka? Nanya semua lama. Itu otak betul. Bagaimana? Masalahnya kok begini. Tadi kan gua batelfon. Kita mau Tahu lah. Memang bro yang di muka, cuma masalahnya kok tadi bro, ya. Apa ini batelfon kong di muka lama apa? Ya. Musti lama banget. Coba telepon sama. Batelfon sama keluarga, kiapa ini boleh? Masalahnya kok ini bawa antri. Iya, nah dia tadi sampai di muka. Iya, bro, no. Boleh no kalau suka kak. Kiapa? Bagus kan? Boleh no. Boleh no. Biar boleh no. Sebenarnya. Masih buat ya. Mau lama. Cuma masalahnya kok ini, terus mau misalkan ini, masa kita yang mau cepat tadi. Bro, kita sudah berapa kali? Iya, mar bro dapat telepon. Kong kiapa dang? Weh, kalau kita nggak sopan. Jangan badan lebih besar, kiapa? Kiapa? Hah? Woi. Eh, ngana lagi apa? Hah? Hah? Kiapa? Hah? Baik, ya. Kau di luar, Bang. Cuma bro, ini kok bro, torang dapa prank bro. Aduh, aduh. Dapa prank, sorry bro. Sorry, dapa prank kok. Bro, sorry, dapa prank kok. Apa ya? Boleh itu terus mesti taruh di YouTube tuh ini tuh bro. Kasih di YouTube. Kasih ya. Aduh. Coba dulu. Sini gile. Hah? Satu kali jo. Sekali jo. Ya, ma, kita lagi tu video. Kita video itu, man. Tambah 5.000. Satu kali jo. Mana, mana? Eh, pokoknya kelas. Sudah. Pokoknya jangan lupa like. Jangan apa ya? Komen apa? Subscriber kah? Subscriber. Subscriber kah? Subscriber kah? Subscribe.